He is Jehovah Nissi, the Lord our banner of victory. Yeah, uh, praise the Lord. Uh, my name is Jimmy Okello Gaspar, uh, the pastor for Pato Community Church, but also the overseer for Fellowship of Community Churches, uh, Agago District. But also I've been serving as the chairperson for National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches in some years back. But right now, I hold the position of the Pastors uh, Fellowship Chairperson. That is Agago Pastoral Link Fellowship. Now, uh, gin man otimme ni obedo gin mo matek twatwal ki tung bot wan lutic pa Lubanga. Uh, because jami ka dong bedo ka meno dano ma obedo tye, we feel we still need this man of God ma dong Lubanga odong bedo ki kare me kwanyogi oko ni. Wabedo ki bur matut, especially Northern Uganda, wabedo ki bur matut, we lost our Bishop David Otoyo Drafua and also pud dok ocwalo kare malac tutwal wabedo ki kare me rwenyo Pastor Chris Isabirye ma obedo the founding pastor for Gulu Bible Community Church ma community church ma wan weng watye ka falling under. So really right now watye dok ki bur matek tutwal bot Pastor Joseph Okidi latin me Agago kakany ma Lacwec tye ka tic kwede i level ma lamal ki wer mapat pat ma wan wawinyo. So macalo the Pentecostal body, macalo latela, anongo ni jami macalo kitu ni tye matek tutwal bot wan lukwat. Alego lukwat me bedo calm because Lacwec en aye won kwo. Watye ki gen ni ka kinen kwo tye i Kricito, nongo kwo ni tye ma opong. And we also have that faith beyond the grave. That's the faith that we have because if Jesus is the center of everything, then we shall have hope that there is life after death. So alego ni uh, wan macalo tic pa Lubanga wayiko kwowa. You know this time dong it is another thing. Today this uh, this this today is me, tomorrow is another person. So weko wabedo ki kare me yiko kwowa, wayiko kwowa macalo tic pa Lubanga. Ka inen goro mo tye, this is the time for us to reflect and then wabed ki kare me yikke kit ma pud nen dok luwibye pud dano tye ka yikke for general election 2026 so en gin ocako yikke o kito kito kit the same thing wa bot wa lutic pa Lubanga we don't know tomorrow tomorrow lacwec en aye tye ki ki ngec matut iye so wek wayiko kwowa Wamedde ki tiyo pi lwak. Wamedde ki tiyo tic pa Lacwec ma olwongowa iye. That is my encouragement bot wan lutic pa Lubanga ki dong bot lwak o ducu. Lutwa, it is a painful moment especially for us ma nongo wan watye wangeyo ni lutic pa Lubanga myero gubed cok kwedwa but also this is the right time botwu bene me yille me cako neno ngo ma iromo tiyo pi Lacwec. I kinwa ka eni wangeyo ni i dye lwak kanyo jo okene bene tye ki mot me ca okene bene me woro, ca okene me pako Lacwec me level ma lamal. So in bene inen kit ma iromo timone kwede wek ibed ki kare me cako tiyo tic pa Lacwec because that was the call of God ma en omiye kwo ma ka megi. So macalo Lukricitayo Ka inen wan pe wabedo ki kare me cung matek, ca okene jamine doko tek oo. So I request you people to remain calm ki dong wa joining hand me supporting this program me burial pien ni man obedo general. General ka kitye ka yiko ne pe kiyiko in a in a fake way. General kiyiko ki kom deyo kikome. So alego Lukricitayo kacel ki lwak ducu ma tye I Northern Uganda me toro cing kacel wek icwal ladit eni ki deyo matek tutwal pien ni that is the only respect ma wan wamiyo pe dok tye nino mo acel ma dok respect ma wan wakikwanyo dok me miyo ki ladit-ti that is the only day ci watye ka kuro nino ma kibiyabo ni burial obibedo tye iye wan wabibedo ki kare me cito kunu so alego wa ducu me mobilizing resources District acel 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 in all Northern Uganda wa yelle ki tek weko wa mobilizing resources kit ma cing ca wa timo kwede bot Bishop David Otoyo Drafua. District acel acel ma tye Northern Uganda wa toro cing wa weko wa kan laditi ki deyo. An atamo ni an apwoyo tutwal, apwoyo tutwal Lacwec obed ki kare me cuko cwinywa ducu the family pa the late alego ni wudi cwinywu. Man aye kit ma dong Lacwec oyiko kwede eno, pe watye ki kit lok mo aye. Let us believe the way it is, pien ni dong kit ma dong otimo dong en eno. So, alego the family me bedo ki tek cwiny twatwal. Lubanga pud dok obibedo ki kare me cung ki wan ma watye ma wadongi. Angeyo ni Lacwec obicuko cwinywa kaka wabikato ki te kare ma eni ma dong tek woko. Co an apwoyo tutwal Lubanga me polo gumego luwibye kacel ki jo ma tye ka mapat pat. Walego ni wuto cingwa wek wayiko ladit tyeni ki deyo. Lubanga me polo omedo gum. An apwoyo tutwal, apwoyo tutwal jo ma guyelle support ma kimiyo waneno tye madwong tutwal especially the chief justice kony ma imiyo macalo lukwat we feel we in fact we felt with a lot of joy kony ma imiyo Lubanga me polo omedi gum. An apwoyo tutwal. Amen. Amen. Saturate my spirit, let me be like you. Saturate my mind, Lord. Saturate my soul, God. Saturate my spirit.